তিনি 1 January 2022 Khumlwngni khuriwo Kholopmungbai kaisa bellekheno khatung khajani panda songsajakha thai Khumlwngni khumbari eba park loajikha jorani khorang kokborok kogrwbai blai tai bini editor wngkha borom gwnang Narendra Debbarma be lekheno khapang kuthukni luajimabai o tinini panda hohom dodamni bisingtwi pandano mwchangirnani bagwi manjaknairok kubui no khapang kuthukni hamjakmung tai bono wansukmungni bisingtwi no lukurogni bwskango tlangthangnani bagwi a jagao tini manjakbaikha borokni bisingo borom gwnang rwchabkwrwng hasteni mung gwnang rwchabkwrwng NANI GOPAL DEBBARMA bo a pandao manjakha boni rwchabmung tinini o belekheno khatung khajani pandao Twk Tagwida Kholopna Bagwi Sorkba Takya Tong bono rwchabai khnarwkha tinini pandao khnai nebedi Mokolhinai thopuru khapang basawai phayo nang mayang ba sasamai tona sebanoti Tagwida Kholopna Bagwi Sorkba Takya Tong Tagwida Kholopna Bagwi Tagwida Kholopna Bagwi Sorkba Takya Tong Tagwida Kholopna Bagwi Mokolhinai thopuru khapang basawai phayo Mokolhinai thopuru khapang basawai phayo nang bayang ba sasamai tona Tagwida Kholopna Bagwi Sorkba Takya Tong Tagwida Kholopna Bagwi Tagwida Kholopna Bagwi Sorkba Takya Tong Tagwida Kholopna Bagwi Bukuni sato takura koto Mokoli naiko bukani tongko Bukuni sato takura koto Nangbayang baisingko nile singorito Tagwida Kholopna Bagwi Sorkba Takya Tong Tagwida Kholopna Bagwi Tagwida Kholopna Bagwi Sorkba Takya Tong Tagwida Kholopna Bagwi Rapiri jatuh saya Nakani tala Sumui kabonida Rapiri jatuh saya Gundal kaida
Kila puya to Umbar bagwi da orang khumlwng punya to Makoli nai to khapang basawi payo Makoli nai to khapang basawi payo Gayang basa sumatana Pamukiri Tagwida Kholopna Bagwi Sorkba Takya Tong Tagwida Kholopna Bagwi Tagwida Kholopna Bagwi Sorkba Takya Tong Tagwida Kholopna Bagwi Takya Tong Makoli nai to khapang basawi payo Makoli nai to khapang basawi payo Gayang basa sumatana Pamukiri Tagwida Kholopna Bagwi Sorkba Takya Tong Tagwida Kholopna Bagwi Takya Tong Tagwida Kholopna Bagwi Sorkba Takya Tong Tagwida Kholopna Bagwi Takya Tong Hamba itu